Hola gente linda, como están viendo aquí estoy haciendo unas lentejitas. Ya se está cocinando. Está cocinadita. Ahora le voy a echar zanahoria, a revolver, que cocine. Mientras se nos cocina la lentejita con la zanahoria, está picada en cuadrito, voy a echar el aceite al sartén para los aliños, para las lentejitas, y el aceite para los aliños de una carne de soya. La carne de soya, como ya están viendo, ya la puse a remojar 3 minutos. Cuando estén esos 3 minutos, la voy a colar y la alinearé. Voy a empezar. Es ají picante. A la carne de soya la voy a hacer picante. Es ají picante en cuadritos. Cebolla morada. En cuadritos. Ajo. Para las lentejas, pimentón rojo. Pimentón rojo en cuadritos. Cebolla blanca. Ají verde, no picante. Y ajo. Revolver los aliños para la carne de soya. Lo voy a hacer picante. Y los aliños para la carne. No, estos son los aliños para la lenteja. Lenteja. Mientras se nos cocina esto, ya bueno, ya es hora de que echen los bollitos que le voy a echar. Le voy a echar los bollitos a las lentejitas, los bollos.
Aquí ya está. Echar la carne de soya. La carne de soya está aquí, ya con el agua. Solo hay que sacarle el agua con el colador, lavarla, que se ve aquí está blandita. Y aquí está. Voy a echar la carne de soya, voy a echar la carne de soya. Y se le tiene que echar una sardina de esta. Pero ya, listo. Ya le saqué las tripitas que tiene la sardina. Y le echa un poquito de agua. Y se revuelve con todos los aliños. Aquí está la lentejita con los bollitos. Solo me falta echarle los aliños y la sal. Queda muy buena la carne de soya. Para que agarre bastante candela. La soya y echarle la sal. Es una sal que no es tan salada. Bien. Vamos a echarle los aliños a la lenteja.
quedó la lentejita, como están viendo. Aquí este plato. Una pastica. Y aquí está la carne de soya picante y salinada. Voy a probar las lentejitas. Las lentejas si no son picantes. Muy buena, le gustó la niña. El plato de ella. Mi plato con un bollito. Muy bueno. Y la carne de soya. Tantito. Buenísimo. Muy buenísimo para un almuerzo. Si les gustó, compartan el video.